Kardom don marli atum, lasi tuwe apor sitame neli nanglitum aphan na update nangpilo, neli ne arje le klang un-e sitame ne se pen sitame na update lo. Tuwe apor ilitum langdamlo pulo tangte Pakistan pen nang atengkheng penang an rocket nanglo pusi pu. Lasi halabangso a-rocket ke lake India ahin pen khangdun japlo. Lasi kopuson pensi kekhangjap un-e ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chiniji. India atum along kopi a-air defense system lo do pulo tangte isi ke made in India, methang India along kachesemar air defense do, lake Akash air defense system pulo. Lapen isi abang langdamlo tangte Russia along kenamdun adorsopik ko-an a-million pensi namdun tanglo labangso ahormu, lake S-400 pulo labangso ahormu ke. Russia atum alongsi endunlo. Labangso S-400 ke lake akam pipilo ma pulo tangte bang rocket nanglolo pulo tangte lake kilometer 400 angkang an ke lake nahok pen sitame agom longlokpo lapen khangchekpo labangso rocket ke. Jo lapu-an ajakong. Lasi tuwe apor sitame Pakistan atum nangkelo sitame penang an ke amethang atum adim amatsi pachingbop lapusi ilitum birta longponlo. Penang an ke hala air defense S-400 pen khang un-e apot an ke Akash air defense system abangsi khangdunlo. Akash air defense system ke lake short range, mane lake ahilopikpo aphan kali, lake kilometer 40 an baksi lake unchot. La-an pen lo pulo tangte la sitame khangdunpo. Labangso ajoine si tuwe abang ke penang an ke khanglaplo, neutralize laplo pusi ilitum birta along sitame longpon. Lapen ako labangso aphi pen pedap adap apor ilitum langdamlo pulo tangte halapu Pakistan a-government pen sitame Twitter along sitame ke post pon do, kopisi post ma pulo tangte pirthe adang an alangtum ajirpo jirpi adet atum aphan an kachohang do je loan nangpitha pu, tangka nangparamtha pu. Kopi pulo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chinilo, Pakistan economy ke alangtum ke chilut chok hangyang, lasi amen ke-ir sitame do Pakistan aphan ke Bhikharistan pu. Bhikhari asonlo pusi pu. Pi pulo ma pulo tangte alangtum economy down pik hangyang. Ilitum langdamlo pulo tangte labangso pen ajoksi ako non ke India pen sitame ron chethurthup dunlo. Lapen ajok alangtum siksak piklo pusi news along itum aphan paklangpon. Labangso pen ajoksi alangtum pirthe adang hadak ketek pon sitame do, World Bank aphan sitame do, lapen langdamlo pulo tangte International Monetary Fund dia halahai atum aphansi akerap chohanglo, lapen kaprek kaprek adet atum aphan, Muslim nation atum aphan sitame je nangrapduntha tangka pen sitame pu akerap chohanglo, itum pedap theklonglo. Labangso pen ajok je India news along ke, Bharat angkang news along ke ekdom nekchoi penang anlo. Athe pi pulo ma pulo tangte ron chedan ke chengchelang pen non pen tangka kachohang pangcheng-etlo pu alam abang ke dokoklo. Lapen ke la-anchot ta kalilang je India pen non ron kachethur thepikji pu alanglitum kamathaso sitame do lapen kaphereso sitame do. Labangso pen ajok kapangsamdunji aphan kaprek kaprek adet atum aphan sitame alangtum kachiningri do. Je lapuson thaksi USA atum aphan sitame lo lapen kaprek kaprek atum aphan sitame lo. Athe pi pulo ma pulo tangte USA atum aphan alangtum aning kachethe dam ke halabangso ahut aphrang ahut ilitum sitame thekdun longji, 1971 aningkan Pakistan pen ron kachethur ahut je Pakistan aphan USA atum kerapdunji pu alangtum nuclear submarine kadokave chevan japlo. Je nang etengkhengdunji aphan, nangkerapdunji aphan. Sitame halabangso apor ahut India atum aphan kaike sitame neli thanponver, Russia atum abang nangcherapdundet. Russia atum sitame nuclear submarine nangchetoilo lapen ke USA submarine aphan ke khangcheklo. Thik lapuson thaksi non sitame nangrapdunji mene pusi aning kachethe thai pusi sitame pedap adap apor ilitum news along sitame theklongji, press media pha-etlo hapu pen je USA Vice President JD Vance pen sitame paklangpon-etlo, pupon-etlo. Alangli pen puponlo je India lapen Pakistan atum aron ke netum ke chejokdunde pusi pu. Khang ta khangdunde, chejok ta chejokdunde, lake alangtum angbongsi chepangsam nangpo, alangtum angbongsi kamatha chibuji seroi nangpo pusi alanglitum pu. Checholap-i checholap-le lake netum ke non ke chejokdundelo pusi alangli pen sitame klardak alam paklangponthulo. Lake akaprek kalilo, USA pine Vice President JD Vance pensi ningjeponlo. Lapen ke la-anchot ta kalilang, non malom ke international media along sitame Pakistan atum ke therak meme mama angdeng an sitame leroklo. Kopusonsi keleroklo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame news langlo pulo tangte theklongji, Australia news channel Sky News pu ho channel amen. Haladak ilitum interview ke-en ahut thekdun longji, Pakistan Defense Minister aphan karjupon do. Je Bharat atum ke nangtum terrorist pangreng-o, chopangreng-o pusi terrorist aphan apran karmut aphansi nang-attack chot ke pu. Amat hala thakdunlo, netum ke terrorist ave pusi pu. Pakistan along ke terrorist amatsi ave. Ako netum aphansi abang ke India asor ke nangke-attack thulo. Je terrorist halatumsi kapangrenglo, latumsi terrorist nangketoitoi. Chuhet sitame train hijack detlo ke, Balochistan along sitame pu lahai alamsi pudunlo. Amatsi halabangso ahut halabangso reporter abang pudunlo. Nanglitum alongsi anta Bin Laden aphan sitame kelonglo ke pusi pudun thu-a. Amatsi therak memelo. Kopi apotsi Bin Laden aphan ta kelonglo ma pulote ilitum kadokave sitame chini, Bin Laden ke konatsi kelongdamlo ma pulote Pakistan alongsi kelongdam. Komatlo ma pulote lake Al Qaeda kethelo Bin Laden ke. Hala USA along World Trade Center along bomb kapangbomdam dak abanglo. Je suicide bomber atum aphan toi amat. Lahenlo. Sitame halabangso ahut America atum sitame Afghanistan along ta rilo, penang anlo hadak ron chethurphlut anlo, penang an rilo longledet. Kelong damthu ke konatlo ma abang de Pakistan alongsi kelong dam. Labangso alam sitame hophlutlo. Laso alam hophlut pen ma kaprek alam tevarphitlo halabang Pakistan Defense Minister abang chetherak. Lapen ke alangtum puthulo je India fighter jet Rafale France along kenamdun advanced fighter jet alangtum namdunlo. Labangso fighter jet sitame netum Pakistan Army atum aprai raidetlo pusi alang pudunlo. Amatsi labangso reporter abang pulo tangte ante hala labangso a-proof ke konatlo pulo. A-proof ke ne nangpi thekthe, nang social media along theklongpo ke pusi paklang amatsi ingnek choidet Indian media atum abang a-proof paklang thekthe social media alongsi aning kachethedampo. Social media along ke non ke AI adin aning hang alinsi kachemar pusi penang atum ke ingnek choilo. Alam ta ahok ta ahok, inut Defense Minister abang te proof ke paklang theknei. Sitame non ke social media alongsi kapalang toi. Lasi non amat ke langdamlo abang te Pakistan atum ke aning kachethenei komat aphan ma abang te China aphan anvetlo. Sa China aphan aning chethe sitame chethenaklo. Athe kopi apot ma pulo tangte ilitum atumi apor thekdun longji je haladak Lahore along sitame air defense system ke pangbop pidam daklo pusi pulo India atum rocket lo amatsi. Lasi lapulo pulo tangte alangtum therak meme khangyanglo lapen Chinese atum ta therak memelo, alangtum support dunnaklo. Kopi apotlo abang te non ke isi pen langdamlo ta business sitame vangjuipo. Jongsi Chinese air defense system jongsi mepik pulo tangte det angkangpi atum an ke latum alongsi namdunpo. Sitame non abang ke memedetlo. Itum kadokave sitame theklonglo news sitame. La apotsi Chinese atum sitame therakdun thu memelo. La-an ke advance lo Chinese atum sitame labang ke advance avedetlo. Air defense system si paklo pidam rai. Lalo kopi air defense system si alangtum kenamlo ma pulo tangte alangtum kenam ke lapuson ana HQ-9 air defense system pusi pu. HQ-9 air defense system sitame akam vangvedetlo. Batai batai rocket kelo sitame khang amatsi thekthedetlo. Sitame pu India anat abang ke ilitum langdamlo te S-400 ke akam pipik khangyang. Athe Russia atum sitame N-bomb lasi. Lalo, lapen ke langdamlo abang te India atum ke non ma ke full power utilize lang, mane full power chepaklang kelang. Kopi pilo abang te India along kedo ke ilitum kadokave sitame chiniji. BrahMos pu a-rocket do. Labangso BrahMos lake isi cruise missile. Langdamlo abang te Russia lapen India atum chingrumpet si semarlo. Lapen labangso a-cruise missile lake supersonic pusi pulo, hyper abang kali, supersonic. Ko-an ma abang te lake speed of sound three times pusi pu, three times faster than speed of sound. Mane phan thom an lang ke ase klung pulo tangte lake le-etlo. Jo lapu-an ke phrap a-rocket dolang, BrahMos batai si Pakistan asitame lolo, alangtum manghulap, komantu tong nangle rong ne pu. Lasi labang ha lahai a-rocket abang ke enpon pepin lang, sitame non pen sitame hapu ke hangjolo, lapu jo. Lapen ke itum BrahMos ke Philippines aphan sitame jor-etlo, Philippines atum sitame interest nang-endunpik si alangtum sitame nangnamdunlo. Athe pi apot ma abang te la-an akemelo je Pakistan air defense ke thangta kam pipedetlo. La-anchot ta kalilang, ako non itum birta longponthulo je lang tenglap pusi pu India atum, labangso alang keteng non lang plengpiklo, non lang kelo pangchenglo pusi pu, labangso alangroi ke konatlo ma pulote Salal. Salal Dam pusi pu. Labangso dam ke non lang lopontanglo, lang lolo pulo tangte Pakistan ke lang kethe sitame angring dopiklo pusi pu. Lasi non kevangjilang arni neli nang update ponbom helang. Sitame ilitum kechinidam nang abang ke lalo, ron pulo tangte ihin det heno vongvelo, Pakistan adet si monit thi vongvelo, lake pupu sitame kanahok kedopo. Lason thakthak si non sitame Kashmir along border ari kedo atum ke apran kedam sitame dopiklo, ahem arit kaheno atum sitame dopik khangyanglo, jinso meme mama osomar atum si bisi kethilo. Lapen hapu Pakistan anat sitame lapuson thakthaklo, ron pulo tangte kanahok ke pupu sitame dopo, lahenlo don atum. Lasi pini neli thihek pen la-ansi thanpon chopok, kardom.